Tuhan ta pardengga basa ala asido tolong ni rohana do tutu boy hita di bagasan tikyon patupahon adat nagok ima diari nang salpu na diala tuhata ima opung ni sibue boru si hopi ala nido hami nunga jongjong maing dison siya hula-hula muna marga siya turi ima songon pinopari na puruku na gabi mulyate matutu dito hatta malawi daro siya mulai nang marujung edakon opung isi buhay boron di bagasan sonang suhari boribo do hamuna sa luhut na alani di bagasan tigyon nunga di sinar hamube na tua-tua ta na tua-tua muna mangido pasu-pasu siya tuhani anggia matutu marhite ulaw ta di bagasan sadaryon dilihot Tuhan saluhut na pangidoata tarlumobi di saluhut pinopari na boruku o pengistobo lam tulenggan na lam tusadana hamuaka amang inang dohot aka di pahupuku naong masay torop pinopari na boruki mula tema di Tuhan ido pangidoata di bagasa tigyo na sangkiat lam di tapata Tuhani pasu-pasunan na sumurungi dilehon aka pagkarejuan na ringgan aka na mga luluy pagkarejuan sa ipatungot Tuhan matutu pagkarejuan na uli na ringgan Tuhamu aka nasora patarokap di patuduho ma si roka nito di Tuhamu naso maranak diliot Tuhan ma tubuhan anak naso tubuhan boru dilihat Tuhan matutu di hamu si tubuhan ni matutu rajanami asang giat marhiti ulog tadi bagasat tikyon martad damai tutu songon adian didolok matutu rajanami ay mak memahurang malo riba jadi alani nang songoni naso harus sikap ison pinompar na boruki manang nadidiya pinasi dari bagasat tikyon marsigonggo mama akatodita matutu songoni do pada khususna tu pinopari edaku opung sibue melubereng do hamu saluhung nariting do hamu alani iro tutu budok do tu hamu molo hataredani akapasu-pasu napataruhan sadana tua-tua hita siapudi do berengon hinaulina molonunga marsada hamu aka bereku aka boruku saluhut na pinopari edaku di bagasat tikyon dapot anuli dapot atua mahamu tutu tu juluan nirion sarupa do boru do anak alani marsitukul-tukul kamu bere marsitukul-tukul kamu inang bereku bawa dohot bereku boru-boru nang songoni aka paurpuku asa dapot akan nauli dapot akan naringgan tujuan nyaron alani marsanga matuhatta marhite ulaota di bagasan sadaryon putima bolo naman oruson akahata upama pasah matuama Tuamu saluhutna gaber jangan songoni binuai kata pasu-pasu kami naunaneka asa hamuru nama bagiong do paniakong ima urus tiar masani ka kami kamanggung na karambor gabar rajanami hampir nomor bayu rajanami raja bolo oh tulang asa tayo partikel tu raja kita raja ima diamu ala permusik nami ala tunana sepuni do rombongan Kalau pasal ulus tiar ulus panyai dan dia membantu muda-muda las bodoh masuk. Permisi kami, nah diorang kami dalam hidup muda sopa-sopa.
Bandamang ma naumpar asa sangat urusan. Betul. Jadi ulas rohanami di bahasa rajai ulos ada tuhami pergelengom muna si benalas metutu di hami ningalian niari si benalak pok metutu di hos nihari di hami pergelengom mon anggia matujulolor raja nami songolas ni ulosi pakal ulosi holong ni rohanami tu rajai hula-hula nami siap turi do tulang rorobok nami raja nami raja bolon di bantuan ini nang nami las sodo ada ni beremuna damang nami nahinan dan dia ni parmu raja nami tong dohok hamu bona-bona nang di beremuna alana alai dari nang nami udah betul ada ni beremuna damang nami nahinan raja nami raja bolon dangna lupa dangna leat dangna sosangap rajai tulang nami siap turi dihami para ngomong raja nami raja bolon ada odok ada ni beremuna ikon nak tuja burunia kamuna patu paon nami ale raja nami raja bolon para popusu marajai tuhami para ngomong molotuk pedalama kamu raja nami huwa lobi hami usau pahami hamu usiuk kami rajai hula nami tulang nami siap turi nasihat sila ilai
Tunglas ma rohani rajai. Tony mo paduhan na medyo raja nami. Gabi asa mardos ngero hita tulak. Raja nami raja bolon tung elek do rajai. Parla pusu do rajai tu hami pargel lengomonan tung makilala do di loja nami pargel lengomor raja bolon. Salani amat raja nami raja bolon nang rumah hai meni tiu panom rajai. Molo tu kurang tengah masuk bebenor raja nami. Rohami pargel lengom mendapot tamuna. Dang namar hulik kami raja nami. Dang na tulis kami Tuhanmu marhula-hula. Tungi de benar raja nami, terbaik kami pargel ngomong. Anggia matu takat kineng ro, buru beu jangan sani. Jalani raja nami, mangara dewa raja asaro kami manop pamanin iu rajai. Amak pada nami. Gabi anak gabi. Atau siuk kamu sopa kami, hula-hula nami na muncul jaturi na silai. Asa pada manggondang. Siuk goda sopa-sopai. Ala mangararan do kami, kami do binopor na napur na sida hai pargel ngomong. Pana mangarang-arang bayi. Gabi.
ma raja nami raja bolon tulang na lagu na tulang na basa diharoro nami paragaleng mo na pinupus ito timon tu kalau tengah marsopa benakkan raja nami rohani madabotok kamu na banyu raja dang na marhuli kami raja bolon dang na martuit tuamuna hula nami tungi na betar buetar patubah kami madabotok kamu na tu juluan raja nami tengah Rajai matu Tuhani asa boyong kada sani batu bawon nami mata botol rajai hula nami tulang nami sia turun sia sila lai asa da holong raja nami songon rendak na tua nang batu pahami asa pa ko na bahato ulo mo na marobia oh sama rajai na majalo hula nami sia turun sila sila lai na majalo tabban sa do madihami para gele muna na mangalea sila ko dihami raja bulu Tabban ibu muna nang pinasatu muna Tuhan saruna hula muna. Agia matu julon nario di tangyo debata masaruna pangidong muna. Ia di nabagula hamu di pasu-pasu Tuhan magabe na niula sinu akapahapana muna. Bena karezo di pemerintahan no. Saya ditampai Tuhan matutu akapangkat asal marta balas ngeroa di tonga-tonga muna. Batutu pangidong muna. Martangyang pahami tomat debata di sahapung may barhite ragam ni pasu-pasu nai. Uji kopi mati amang baru. gawe raja nami Asa tinamu mabal tio na tupan mata. Bandamang ma si tio las padung ma do gondang mata. Tahun kami tersigot siluan nami usaha kami ketuungan ni alabang muna gawe raja nami namarapang namarjolo obat gua kondol jojo muna ima di bertuaw ni naporo nami dari belas satikyon ya semua dalam mitang yang nami na ubak kami di bagas satikyon tuluma ulos gawe raja nami tersigot di siya tanah Doroa sa undekan undekan beramang borongku mengatur kondisi gawe raja nami so ni mara pas maro ani raja dua buah nami berjolo pasahama tu pasari kami tulang na di dojni roh nami dong ngai nami ruk berkom dong moto nami saya nama beda gawe tulah gawe gawe tulah kami hula muna pasar ribu tonu mangrus gawe raja nami terus nurwatan yang kemburu kesehatan dan nomba menggurma mengatur honade gawe raja nami jadi tertiknya nono pasal kami anak bahan di pulang nami siahan oh bisa gambo jadi ya tulang kira mangko siha jadi ya tulang Sanuna ima siala so kami manjong sian dong-dong tulang pengobot sian sia sigabo-gabo mali ada di tubuh kami tubuh hatai ala siala ima di permoding ni inang mata hawolongiong pagi dua aku siya tulang robot basa ada masakan jadi semua ini mah guru gawe raja nami peserta apa sekarang natik tulang siahan sadaminnya oh siap tulang robot anon diluluan dasar batua amang boru nagsulihamu kalektu batokku pinoperi naboron Nunggarisok kami hula-hula muna, hula-hula naposo, hula-hula persiat. Lalango mengadopi gongkot do jojo muna, ombar tu partong naporon. Mayang nasohon dia benatar kami dalam ditangyang nami. Sohon ulos di badan muna, di partuawan di naporon. Suatu menarik keadaan do untuk di muna. Alayas sohon. Kajak ni Rosima, sini orang nang sombong itu tua. Asa tio di sumur, kajak naik di border. Naik pahamnya selalu na pagidon nami kamatan nomor tua di Batak. Si kajak umur, jalan luhut nama motos dorong di Nopal. matutu Ulus na hafal. Asa tu kapalnya berlapis-lapis dalam muna pasu-pasu. Asa buru-buru mau turun memet. Sarung batu apa kanong magurang.
Asa tu bisut na to kana marsikola dapat karejo kana so karejo dapat rokak kana so dapat rokak. Asa dita pa rin ang marongi so nilok ito dua. Asa bintang na runis to kung sumurot dulu di Purbatua. Dita pa rin ang marongi anak petong lihat dumis dia muna pinaparin na koron. Baru tertorong doa pun ame sahat na sorong baru. Madutu. Asa dalam itang nami. Mau lebih na tinggal di buana pasugitok kamu. Manang bitaan perserahan. Asa jumpa manajala ada buat niluluan. Tuh nama dalam piamu saya mau yang kata nomor 33. Madutu. Bolu na bakar rejo kita benak kabangkat. Saya dong bak kasai tujuan nerong kerja becam maka berumur sa loob na. Madutu na namin. Nasong nino dito mapinati ko husuk to dia. Mana tu dia mengalak ka saya duci mana botan persaulian. Madutu. Jadi nuai pinamalan namin. Asal pasahat kami sa mga siluan namin dalam itang yang namin sa mga kami nakingan. Asal kami ito parjolo pada sampai nas padong batu kodang ulang-ulang. Molati mana malu nami, lumpes sa mga liot nami, nasa itong liot pagkabi perluasan ini di pinopari na puro nami. Benda mamagon ng mga liot, atau ropa ang baru. kamuna di basata mo ulos tu hami anak komuna tu hela muna tu uru muna do tu bau muna do tu bere muna raja nami raja bolong atu lasnya rohanami
raja nami neng Roma ni kami maniu manau bahamuna si raja hula nami si jalo parsiat mau untuk semua dia meno raja nami dia lah nami Roma ni kamuna ilok na tua tak sudah pulun tak pesusaku kami palia tak sudah raja nami rohami mendapat untuk kamuna hula nami nak subir untuk tangan nami nak saja amak pada nami sama orang namanya ni raja hula nami si jalo parsiat pada macam kodak siuki
ni raja nami nabutak patu pahami monotuk songon dia benak kaingan dalam naik marsoba tuhamu hula-hula nami jaturi do pasarimu raja nami raja bolon tang nomor holi kami disi tungido benahu terpatu pahami helamuna dohok guru muna terlalu pahokum muna monotuk songon dia benak dawu terpatu pahami asa dohono mahyok na tua-tua asa bakot na mahalto ulong ko na marobian oras maraja na majalo tambag na dong may dihami pamorumuna na patu pao juga ko dihami raja nami Kami masalah horas. Asa banget no nomor satu. Dulu yang nomor rubian. Horas mami nama jalo. Tuganda nama tosikat niri hamuna saluhuk na pamurun nami nama ngalea. Masusu. Jadi musim kuliah apa teh? Gambar aja nami. Wah para sidoli. Jadi molate mak. Naik pepang bisik nami. Ilok ketentua tinahumul tiu binat panduhatan. Baik mahame sidio tiolas pada umat tua sahabat. Soy teman kamu abdullah nami dalam wasiat jaturi asa silangi Tuhan tama na mga puliamo salud na lumami mapinagpare na boro nami di bagas ng tikyon. Patag na tua-tua do mando na dyan yamang boro nukak bakas na Diyos hindi ating pinapinaw do ada tayo na marisya. Kasagot ko man si tayo maudul-dul niya ilusang sa ating balibogo niya alaman na marapang na magjual sigonggong na sa pangisinaon o merek kami rinting do ang mga katapak. Hatan ilahuli hatan nadengkan takasma di babuwa na dyan yamang boro. Mola de raja nami dengan palukur raja si hobi asal kita pun di nama dua dolo ma tua nami lima tua nami okubue boru si hobi laos sedar do raja nami kami manggar anak nago Tuhan muna saluhuna horong ni hula-hula nami tuba dari dongat tubuh nami tu raja ni pardison nami laos tungah kami tua nami damang nahinan lima okubue doli yang ibar siya tapak na buruk batan itu tapak naik baru raja nami raja bolon imahatana imanani dona sigo bodan raja nami Bola teh tak kasak kamu marbuah-buah raja ni aman boru nami di bagas tempat tikiano imanong marjumulu matutu na boru nami jatuh-jatuh amunang las di bagas sedario pato kau muna ada las mangi modo itu amang boru nami lang terjulu nalubul-uli alani manuang garoro nami di bagas tikion mado dohan itu tutu ko di bacita marhitei ba las di patu pamu ada tutu naon partisi songon galang ina tuotron mangido tamiak to mantan mas tua di batang marhitei manuang garoro nami di bagas tikion songon hula-hula hamil kada makboru kubuak kami do ulos susu na gajang dalam nitang yang ngali no tutu akan perkenjang basa asang dia kemudian ina boru nami di baktikianong gajang dia tutu salu dari lagari gajang mereka di para orang untuk tahun amat tanah mas tua di batang ia si patu kawan kami rejani amang boru toluma ulos gamer raja nami itu orang kami boru nami secara itu bau nami bawa secara itu bau nami boru kalau semua itu suara nami itu makas madi hamu mengatur gajang amang boru uti maro orang nami siap kami tulang ula-ula muna dia masih pun majo ser raja i baru beda kondisi nami Allah. Jadi kalau semua ini di hamu tulang nami tulang robot nami margasi majuta kupasa kami jolo tu hamu tulang biar orang nami bisa tikyo juta dua mah saya ada matu lain nami dari foto nami saya ada matu bau nami soalnya masih ada kami 5 juta 50 sekali kenapa gamer raja nami minama asal buat di nami lihat tadi lu sempat atau nami di bagian tertikyo nasa ibro orang mana nek pek sama tu makan nama dua jalan tua nama untuk akari nama itu gamer raja nami asal doa pe amat termusik nami bae mari hami gotak sopa-sopa lah baru dia langsung pahai kamu lo si boru nami semua orang sangi kawan tulah dan dulu bulan-bulan itu lang asal mula gawe tulah oh besar watak bae mari hami gotak mulai-mulai harus baru ada gotak sopa-sopa ya dia harus gawe kedua orang boru lagi
Asan yang dia kami lihat penggabian dia perhora sebelah sisok mahal mengurus simulun kami. Baik pada hanya gontang lihat dia di. Nami Raja Bolon jalasnya rohan nami neng romah kami manop bahamuna maniu rajai hula nami sejala persia si hobing nasihat sikap puruk raja nami molotus semua dia benon diharoro nami pamuro muna mandabotok kamuna tunglah ma rohani rajai ama pada nami kami angkat asal siu kamu sopo bahami hula nami si hobing nasihat sikap puruk pada mga godak siu
buhay sa pagpapahami. Isompa namin, narohan kanyang kamuna, hula-hula namin. Nang namarhulit pa na namin, lumatul siya kami pangurong muna. Tusong ni Benakay ang tiyo-tiyo na benar masalah kami. Raja namin tujuh na magpapagkikitin ka ng roh. Itanyang muna ito kami pangurong muna si jalon namin. Asa rohonom marajanan namin, sikat ni na pagpapahami. Asa bagot ko na mahal to, hulalong yang ko na marlugyan. Oras marajay hula-hula namin si Hobido, udulan na naman jalo. Tabal ni sana mamalihay pangurong muna na apasahat to. Sigaw bote kami raja namin, pasat tayo Tuhan. Matuto, amak sa sino mga pinako na gawin na niulan mo na sa oras na mga Tuhan kapag na ito. Asa doon tayo bagok na marhato niya agad at tilubiyan. Mahoras mahalo hula-hula na magjalo tuwing ganda na madihang usikta nila pangalian. So ni ma regla niya ng boro sa asya kami. Asa luay pe amak pag-usip kami. Asa pinahumol tiyo ginatukan mahakan baik na mahami. Kundak si tiyo tulas mado asa hatam. Nabar jamon si jalo Persia. Asa tabara dia. Bilala isam maraba. Asa uwen no kaluarate pada baju rumah. So kaluar man no sana. Saluhu nanahu barsanga bihami. Ak raja di tudur nami na didoro ni darata. Na di dalanona karaina. Akainak sorry pada at tawimulong madang na mangurui sa ngakmuna. Alam manjalotato na makainang sorry bada. Ketamu dulu nani. Pitoti, siarra dari dongat tubuh nami terlumawi masyap hula-hula nami. Pada mo naman kodong hautak bisi.
Bila kamu datang ambil kesempatan non setokin. Di kabar hobas kapatupa hopar tu ale-ale na Rosian Perranginan. Dan ada tulaku. Bapak anak dong. Bapak anak bapak. Bapak udah di helata. Doakan poruna. Halo. Mau datang madi hamuna. Bila kamu tuh ambil kesempatan non setokin katulak. Serta bigodang di dodoan nasar batuan di bawah setekion. Dia muna tulang nami, dohok dan tulang nami na bosok. Roh kami di sungai, dahulu menghadapi jongkon dengan jojo di persar batuan di Inangbao. Jadi tetong di anak nami bapak di sini, seorang kami anakku, roh kami dan dohok inong mundison dohok kakak, dan dohok akan naboru, doh sudah bertanya kena boru maka pada bambu di soal. Udah terlalu banyak kita. Ada itu monoton kesemua di Haroro nami, ada pola kurangi di Bekasi Rohama ke bapak ini do inang parumai. Jadi teman kita mandok modal itu Tuhan tampilkan bacai, disaladekan dibaca do tentang mengadap kai bahasa kita. Boy kita berpungu di pogoni alaman di Bekasi Tekio. Ima di Pulau Sarubatuan inang bau nami di Bekasi Tekio. Jadi di kamu tulang nami na bosok kado, na tulang nami memang mono dari kepikiran dunia di takatik kita yang roh. Ada orang di kono ni inang bau na muncul. Benda hulu kosong ni ibu sasional sendiri do kami karena separanginan rado akaku selalu roh ibu tu selalu tetap sama. Jangankan di di undang perangi dan pena roh inang bau tetap pribadi di sahabat. Jadi di sana ini mau katulaku doa kada tulang na bosok iwan tamu nama nadengkan na binasahat ni inang bau tu hamuna jakatik kini nguluna. Jadi sesuatu mana dia anak dia doh paromai di Bekasi Tekio tentang mas tanya kita agar jakatik kini roh itu Tuhan di kita hati bason doh akka selas neroha jakatik kini roh. Mula kami telah kuda dan mengalian pura kami manang hata pasu-pasu hamuna do katulaku nama kada do hata pura do hata pasu kami tu kami bergelengan muna dima di bergiteo ilang dua nami na baru ni para doh para main nami di Bekasi Tekio ima di Haroro nami di Bekasi Tekio. Jadi meletus pesomono noai namu terpatu kami otik inna na pola si hataon, gurang inna na pola si kujion, morotok besono noai, na boy dalam nami dinalaho, mengurupi di Bekasi Tekio, asa asima rawan mata na baskuan di bata, tokatik kina nengro, dapotan natio, dapotan jampalan na lomak ma, toka pasu-pasu di bata, nalau sida kamuta, lumobi sida kamumuna, tokatik kina nengro. Jadi morotok pe, konan hata, sahat naik di pasar tami telaku. Di Bekasi Tekio, asa sahat mana uli, sahat mana denggan, asa sahat masabi, sahat di Soloma, sahat tu bandana, lupa sahat ulau, pasar badoni, inang bau di Bekasi Tekio, sahat maito sanuhuna, boras dara gabean, dara bisema di pasar tami yang ketulah. Mulai amang guru. Mulai tu mah di tulang nami, abang permusik nami. Dan pasang hantu mahami, semua dalam nami, mengurupi di anak nami nang dia katulang nami di Bekasi Tekio bahan ma musik na obar tu si. Kami